Avek bann revelasion Sherry Singh inn fer yer swar lor Radio Plus, prev alapwi, li konfirme ki Pravind Jugnauth finn koz manti lor manti dan parlman ek bann Morisien. Manti lor manti. Li konfirme ki Pravind Jugnauth finn viol seki le pli sakre dan enn pei, so souverennte. Linn viol sa la. Li konfirme donk ki Pravind Jugnauth finn komet enn akt de haute trahison anver lanasion morisienn. Betswa Gate, mo pe apel sa. Betswa vedir vande, ou kone sa. Me kan nou get kouma bann evennman finn deroule, ena plizier kestion ankor ki pa fer sans, bizin poze. Ena plizier zonn donb pou nou ariv ziska kot nou arive. Ena plizier zonn donb. Aster nou ena inpe plis linformasion. Premie zafer, nou trouve ena de let ki ekrir. Enn le 21 oktob 2021, enn fonksioner di PMO ki dimann detay lor Baie Jacotet a Sherry Singh. Kan li gagn let la, seki li dir, e nou ena prev aster la, parski nou kone ki'nn ekrir dan let la. Li al get sekreter kabine, Misie Bala, ki osi chairman Mauritius Telecom. Li al dir li, be, get bien ki li dir li. Mo pa krwar Pravind Jugnauth pe konpran ki li pe rod fer la, li pa pe konpran. Li dir li, be, bizin explik li. Pa kapav fer sa, bizin explik li. Sa la li dir la. Apre sa, pa tann nanye. Ziska 22 desam, deziem let, sa kou la de bann la mem, pou dir li, donn li ziska le 24 desam pou donn bann detay. Savedir pa kone si pa Bala finn dir li, oubien pa finn dir li. Li kler ki li pa konpran nanye. To ki danze ena kan enn dimoun ki pa konpran de nanye mem. Pa dir ou bizin konpran tou kiksoz, me ou bizin omwin enn minimem. Si le gouvernman pei, ou bizin enn minimem. Li pena. La, Sherry Singh dir, li pa gagn li bizin avoy bann detay, zis detay pe dimande. A okenn moman dan sa let la, pa koz survey. Okenn moman pena survey. Lerla nou vinn an avril lane apre, setadir sa lane la, 2022. La, sekreter kabine, Bala, ki mo dir ou, li osi chairman Mauritius Telecom, li osi fami, li vinn dir Sherry Singh ki ena enn tiers parti, enn tiers parti ki bizin gagn akse o sit Baie Jacotet. Sherry Singh, korekteman, refize. Erezman, pa ti ena enn lot chatwa laba ki dir, "Be, oke, Premie Minis pe dimande, nou done." Erezman, li refize. Letan li refize, le landime, le 15 avril, a 10h18, Pravind Jugnauth telefonn li, limem, an personn, li dir, "Ki pe arive? Mo tann dir to pa pe donn akse bann Indien la. Me to pena swa. To bizin donn akse, si to pa done, mo pou pran bann mezir ki bizin pran, savedir mo pou met twa deor." Sa ki li pe dir. Li dir, pena swa. E apre, li azout enn zafer ki mo trouv extrememan drol. Li vinn dir ki, be, mo finn dimann Premie Minis Indien, Modi, anvoy bann teknisien la, be, aster la ki mo pou al dir li la? Kan mo ale, ki mo pou al dir li? Ou realize ki sa ve dir la? Dabor, mo pa gagn konpran, mwa, kifer li ris Premie Minis Modi. Si ou bizin teknisien, nou pa'nn fer sa, nou pa'nn deza Premie Minis, ou vinn deza minis zafer etranzer, tigit fwa nou bizin bann led, ki nou fer? Mo lev telefonn, mo koz ek Premie Minis Indien, oubien mo koz ek Sarkozy, oubien mo koz ek Premie Minis Angle? Non. Atraver nou lanbasad ki nou fer sa. Ou pa amenn enn Premie Minis pou ninport ki zafer, sa. E mo trouv drol, li vinn ris Modi ladan, li dir li koz ek Modi, li mem. E dayer, mo bizin dir ou enn zafer. Kan ou koz ek enn sef deta, oubien enn Premie Minis, ou pa devwal latener de seki ou'nn koze. Mwa, bien apre, hein. Letan pase, lerla ou kapav petet. Li pa la koumsa. Donk, mo pa tro konpran sa. Sa enn zafer ki nou bizin poz nou lakestion. Kouma Pravind Jugnauth kone ki ena enn problem de sekirite lor nou bann kab SAFE? Kouma li konn sa, li? Kisannla ki bizin dir, bizin kikenn inn dir li ena enn problem sekirite. Me kisannla ki dir li, ki manier li konn sa, nou pa kone. Nek li dir, mo dir, avoy teknisien twa. E ki exakteman li'nn demann Premie Minis Modi, nou pa sir. Mo trouv sa lous, mo dir ou fransman. Ki enn Premie Minis Moris pou telefonn enn Premie Minis Indien, pou dir li avoy teknisien. Ena enn zafer lous ladan la, ki pa kler pou mwa. Ki sa konversasion la ete, nou pa kone. Aster poz ou kestion, me kifer li pa'nn demann France Télécom, ki ena 40% aksion Mauritius Telecom, e li enn lider mondial dan sa sekter la, samem ki li partner nou, me kifer pa'nn demann li fer? Eski Pravind Jugnauth panse se France Télécom ki pe fer bann kouyonad? Li ena dout lor France Télécom, samem ki li pa demann France Télécom. Lot zafer, lerla nou vinn le 1er zilye, kot Sherry Singh fer so interview lor Radio Plus, e li dir tou seki li kapav dir alepok. Le landime ki arive, le 2 zilye, Pravind Jugnauth vinn demanti Sherry Singh. Li dir tou seki Sherry Singh dir manti. Tousala manti, fabrikasion. La, mo konpran sertin dimoun ki dir koumsa, be la, nou ena parol enn dimoun, Sherry Singh, kont parol Pravind Jugnauth, ki sipoze Premie Minis Moris. Me aster nou gagn plis prev. Aster nou gagn adisionel. Corroboration evidence apel sa an angle, dan lalwa. Nou gagn sa enn kou la, seki le ex-Chief Technical Officer, Misie Girish Goodoy, vinn dir. Remark enn zafer. Non selman li vinn konfirm seki Sherry Singh inn dir, li al inpe pli lwin, li. Me li dir de zafer, sa de dimoun la dir ki nou bizin kanmem note. Toulede dir, zot konsians anpes zot fer seki Pravind Jugnauth pe dir zot fer. Erezman, ena bann dimoun koumsa dan Moris ankor. Erezman. Pa tou dimoun ki chatwa, savedir. Erezman. E la, li donn detay ki nou kone. Li dir le 14 avril, Sherry Singh apel li, e dir li koumsa, e li dir la, prezan, ti misie polisie Dial. Dial kisannla? Li sipoze ansarz Counter Terrorism Unit. Me pa zis sa ki li fer. Eski zot kone ena 35 dimoun travay anba li pou ekout telefonn, zournalis, politisien, tou? Li pe ekoute mem li. E nou kone kot sa tou li pe fer sa travay la. Me li ansarz Counter Terrorism Unit. Savedir, kifer li la? Ou pe anvi kone ki manier pou ekoute ankor, oubien ena enn problem teroris. Ant le de enn. E li dir ena enn lot personn de nasionalite indienn. Get bien konversasion la ki ale, mo'nn mark sa la pou nou kapav swiv li bien. Indien la dir, li bizin al fer enn survey, sa enn kou la dir survey, a Baie Jacotet. Sherry Singh demann li, me ki kalite survey ki pe rod fer, hein? Li dir, mo bizin informasion lor tip de trafik. Get bien ki li dir la, lor tip de trafik. Selman, mo panse li pa'nn realize ki e Sherry Singh e Misie Goodoy pa bann kouyon. Zot konn le sekter, zot. Li dir li bizin informasion lor tip de trafik. Lex-CTO dir li koumsa, be trafik mix la, li parey kouma dan tou pei sa. Mem zafer. Apepre 70% sa trafik la, se bann video. Li dir li sa. Li parey, tou pei parey sa. La, sa misie indien la dir li, non, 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 mo bizin lor sit Baie Jacotet la mem nou. Me CTO la dir li, me get sa, pa neseser al lor sit. Si ou le kone ki trafik, ou pa bizin fizikman al laba pou kone ki trafik mix ena. Nou kapav donn ou sa. Fasil gagne, pa bizin al laba mem sa. Lerla ki Indien la vinn dir la vre rezon ki fer zot al lor sit Baie Akote. E li dir li, mo bizin fer data capture. La ki dir sa la. Li dir, mo bizin fer, e kan li al pli lwin, li dir, mo bizin fer data capture la, parski mo bizin kone ki kalite lekipman mo pou bizin amene pou fer seki apel sizing up. Sa ki apel sizing up, an zargon teknik. Mo bizin kone ki kalite, ki flo ena, ki kalite, ki mix la ete exakteman pou mo amenn sa lekipman la, e lekipman la ki pou fer? Se pou fer sniffing. E lerla ki mo trouve korekteman, ankor enn fwa, erezman, Sir Singh realize ki zot pe rod fer, ki li ilegal, ki li danzere, tre danzere, pou fer espionaz lor tou Morisien, fasil la. E kone kan mo dir espionaz, hein, boukou dimoun, mem mo trouv bann intelektiel inpe pa tro sertin, hein, pa konpran mem. Sa kalite espionaz la, ki sa vedir, kouma ou leve, li kone. Ki fim ou pe gete, li kone. Ki ou pe koze, li kone. Email, li kone. Mesaz, li kone. Li konn tou lor ou. Ou kont labank, li kone. Ti ena enn konpagni apel Cambridge Analytica. Li ti fer sa travay la mem, li. Lerla ki li fer? Li kone la, sa misie la, li ena enn tandans pro-gouvernman, me li pa 100% pro-gouvernman, li. Oubien li ena enn tandans travayis, li. La, zot kone ki mem pou travay li, si bizin dime tir so nom lor lalis, va tire, pou li pa vote. Tousala pou ena ladan la. Get lot zour la, li ti vinn reponn, pena server, ena server. Samem ki ena dimoun, mem li so nom lor lalis elektoral. Mem li telefone, pa tou dimoun ki telefone, telefone pou tcheke so nom lor lalis, wi, lor lalis. Zour li al vote, nom la pa laba, parski dernie ler ki'nn tir li, mem lavey kapav tir so nom. Ek sa sistem ki zot pe mete la. Ala danze ki ena. Tou Morisien zot data. Tou. Pou kone pa zis Morisien, bann lezot pei osi la. Ou ena Malezi, ou ena Sid Afrik, ou ena Singapour. Kouma mo dir ou, pa zis sa la, bann kont offshore. Tou pou kone ladan la. Se enn dezas ki li ti pou ete pou nou pei, so repitasion. Dezas. Lakoz samem, korekteman, mo redir, Sir Singh refize. E remark bien, le 5 zilye, kan lider de lopozision, Xavier-Luc Duval, poz so PNQ, PNQ ki li pa resi poz siplemanter la. Get repons Pravind Jugnauth bien. Get bien ki li vinn dir. Dan parlman sa, hein? Li vinn dir, "Let me begin by saying categorically." Kategorikman. Pena dout dan so latet la. Ki ni li, ni okenn ofisie de so biro ki'nn azir lor so instriksion, finn gagn pa okenn diskision oubien agreement avek okenn foreign party. E li dir, "In connection with installation or use of equipment to enable sniffing, interception, monitoring or recording of internet traffic to and from Mauritius, vice versa." Li koz enn gro manti la, aster nou kone. Sa kalite manti li vinn koze la. Pou koumanse, li dir pa finn gagn okenn konversasion, finn ena, avek Premie Minis Indien mem. E dezieman, pa'nn fer instalasion, me finn fer data capture pou kone ki masinn pou mete pou azoute ladan. Enn lot, ou kone kouma mo apel li, kouyon, Attorney General. Li vinn explike li. Li vinn boug teknik san kou la li. Lalwa li pa pe kone. So pos li pa kone ki vedir. Li pa kone so duty ki ete. Li Attorney General selman li. E li vinn dir, be pa ti ena okenn alarm. Ankor li ki dir sa, me Balgobin ki dir sa. Balgobin ki dir sa. Li finn dir sa par la. Pena okenn alarm. Ti pou ena alarm. Me kan to pa kone, pa pe koze. Ena enn koze ki dir, ou ferm to labous pou dimoun pa kone to enn idio. Lerla pou dir kikfwa to malin mem. Me to serye la. Ouver labous pou nanye. Si, kouma mo'nn explike, ou ena de computer, ou pa pe koup difil la pou alarm sote. Ou pe pran trwaziem, ou pe ant, pena difil koupe la. Ant enn mirror image ki ou pe fer. Me pa pou ena alarm. Sa kalite idio la ki pe gouvern nou pei la. Ou mem idio, ou mem pe rod kouyonn Morisien. Pourkwa Morisien pa pou kone? Ala ki manier pe koz manti. E li ti dir ou kategorikman, hein, non. E get ki li vinn dir, li azoute la. "I wish to state in the most unequivocal terms." Unequivocal, kone ki sa ve dir? San ekivok. San anbigite ditou. Pa kapav pli kler ki sa. Pa finn ena. Never, li dir never, any attempt to install whatsoever equipment for sniffing. Fos. Ankor enn kou nou kone, fos, inn koz manti. Manti lor manti. Le landime, le 6 zilye, aster ki li vinn dir, be wi, li konfirme ki li ti koz ek Modi, ki ti enn lekip indien, li mem dimande, aster ki li vinn dir. To trouve, sa kot ena enn version la, li la. Toultan, mo'nn deza dir, mo redir, kan ou koz enn manti, ou bizin 10 manti pou kouver sa enn manti la. Sa mem pe arive la. Aster ou tann, yer mo'nn tann ansien direkter ICTA, ki enn dimoun bien kapab, Ashok Radhakissoon, li enn avoka dayer, e li enn exper dan sa laspe la, li'nn dir klerman, seki'nn fer sa lexersis la, li ilegal e li kondanab. E li dir sekirite informasion a risk ek seki'nn arive la. Me li tro, tro grav, aster, seki nou kone la. Ofe, Pravind Jugnauth inn vann souverennte nou pei. Se enn tret a la nasion morisienn. Sa ki apel tret. To'nn vann to pei. Li pa gagn drwa asiz lor sa sez Premie Minis la. Dabor, enn kout li'nn asize par papa ki'nn fer piti rant laba, deziem kout inn kokin eleksion. Ou redir li mwa. E li dir koumsa, get sa, mo pa tsunami, mo pa trouv okenn vag. To pa trouv vag, enn gro tsunami divan twa la, papa. Si to pa trouve, be to pa trouve mem, to pa pou trouv zame. Ena enn tsunami divan li la. Li kler pou mwa ki li bizin demisione kom Premie Minis. Li pa gagn drwa res dan sa plas la, la, enn zour anplis. Se pourkwa mo fer enn apel a tou bann Morisien, sirtou, sirtou bann zenn. Mazorite bann zenn ki servi internet. Enn louti pou zot sa. Gramatin tanto zot la, bann zanfan lekol servi. Mo dir zot, nou bizin rasanble tou dimoun. Bizin rasanble, parski nou pa gagn drwa ret lebra krwaze la. Mwa, mo dir nou bizin oubliye nou bann diferans, nou bizin marye pike la. Parski pei la an danze, zanfan. Pei, nou pei an danze. Pe vann nou pei. Enn akt de haute trahison, sa. Se pourkwa mo ti koz ek, mo'nn koz e avek lider lopozision, Xavier Duval, mo'nn koz ek Paul Bérenger, mo pou koz ek bann lezot osi, si bizin koze. Mo panse nou bizin liez, parski nou pa kapav les sa pase. Si sa kontigne, be, savedir nou'nn aksepte vann nou pei. Nou bizin fer enn mouvman. Mwa pou dir ki mouvman la, parski mo le liez ek sa bann lezot parti de lopozision la. Ou kone nou konstitision dir, get bien, nou konstitision. Ki Parti Travayis ena so lame ladan. Souvan dimoun dir, be, konstitision inn ekrir par Angle. Pa vre sa, hein? Tou Morisien osi ti, bann parti politik ti involve ladan. Sapit 1, premie sapit, seksion 1, li dir ki Mauritius shall be a sovereign democratic state. Nou nepli enn demokrasi, bon, mo dir lot zour la, nou enn vwayoukratsi. Se bann vwayou ki pe gouvern sa pei la, se lamafi osi. E zordi nou pe trouve nou nepli souvrin parski pe vann nou pei. Inn vann paspor morisien premie kou, rapel, dan bidze, dir bann etranze, zot aste, zot kapav aste paspor morisien. Pa kone konbien inn aste la ziska ler. Deziem, dernie bidze, li dir bann etranze kapav aste later morisien aster. Ala trwaziem, pe vann nou done tou bann Morisien. Kouma pe vann pei la mem. Samem mo dir betswa. Ou kone SSR ti liber nou pei. Pravind Jugnauth pe trayir nou pei. Ala kot nou'nn arive zordi. Pou mwa, li ena zis trwa swa. Ou li demisione. Mo konn li telman kontan pouvwar, li pa pou demisione. Bon, lozik, li ti bizin demisione. Si li pa demisione, omwin retourn pouvwar o pep. Les lepep deside si zot kontan to mem. Si zot kontan vann nou pei, be zot a vot twa. Ki to problem? Oubien lepep morisien pou bizin pran so destin dan so lame. Nou bizin pran inisiativ. E mo'nn pran inisiativ, kouma mo dir ou, mo'nn koz ek le de leaders, e mo met bann diferans de kote la, hein, mo koz ek tou dimoun, parski nou bizin ralie pou fer li ale, pena lot swa. Sinon, nou pei fini. Mersi pou zot atansion. Si ena kestion, mo pou reponn avek plezir. Dapre ou linformasion, eski bizin absoliman met sa aparey la pou li kapav fer seki ou pe dir la, oubien avek linformasion ki ena, li kapav deza koumans fer bann manipilasion? Non, li pa'nn met laparey la, seki mo'nn konpran. Zot inn rantre, zot inn fer data capture, zot inn pran bann data la, zot inn ale pou fabrik laparey ki bizin, pou ki kantite, parski li kone la ki kantite data li bizin e ki tip de data. Sa, li pa ankor met laparey la, dapre mo'nn konpran. Aster ki zot pou al amenn laparey la pou mete. Parski ou zafer la, li kapav gagn akse a bann server. Wi. Alor, dapre kot bann server la ete, eski a ki moman li kapav ena akse a bann server la? Me si li Avan ou apre ki li met laparey? Deza, li pe gagn akse lor sertenn zafer la. Par exanp, nou kone pandan eleksion, bann server, la nou trouv bann kontradiksion. Xavier Duval ti poz enn kestion ankor. ESC ti pe dir server la kot li. Li pa kot li. Nou kone aster, server la pa kot li. Li dan government, li dan lame gouvernman. Donk deza, li enn problem pou eleksion. Be sa, zot konn tou la, sa kou la. Zot pou konn enn dimoun ki ler li leve, ki li pe manze pou breakfast, ki li pe koze, ki mail li pe avoye, ki fim li kontan gete, ki linz kot li kontan al fer shopping, ki manze, tousala pou kone la. Be ek sa, ou gagn data ki ou kapav inflians enn eleksion. Deza la avek sa. Ou pe koz ou septisism par rapor a konversasion ki Pravind Jugnauth dir li'nn gagn avek Modi, Wi. Donk, which is which? Eski se Pravind Jugnauth ki'nn demann sa intervansion la, le Premie Minis indien ki'nn demann intervansion? Ki ou pe panse? Enn tre bon kestion. Sa mo dir li louch. Pou mwa, li tre louch. Kouma Pravind Jugnauth kone ena enn problem de sekirite? Kisannla ki'nn dir li, parski get sa, nou trouve la. Le Chief Technical Officer, le ex-Chief Technical Officer, li enn dimoun ki konn so travay. Se enn dimoun koumsa ki ti pou bizin dir li, be, ena enn problem, be li, klerman li pa'nn dir li. Donk, kot li'nn al kone ki ena enn problem sekirite? E mo trouv drol ki li al telefonn Premie Minis indien. Sa fer atraver lanbasad, mo bizin teknisien. Mo fer atraver lanbasad. Mo bizin pou avoy polisie pou fer training an Angleter. Mo telefonn Premie Minis Angle, mo dir, mo pou avoy lapolis la get enn kou. Se atraver lanbasad sa, mo pa ti fer. Bann VIPSU, atraver lanbasad ki nou fer sa. Pa bizin koz ek enn Premie Minis pou sa. Donk, ena enn zafer louch ladan. Hein? Wi, apre fer bann demann formel sa. Kan mwa, mo ti Premie Minis, ti ena gro problem, kouma zot kone, lapolis ki mo ti ete alepok, e nou sey drese, nou revinn parey la zordi. Be, mo ti al Langleter, mo ti koz ek le minis de Linterier, Home Affairs, ki se Misie Jack Straw, e mo dir li, mo ena enn gro problem lapolis isi, tou anba lao. Si li kapav avoy mwa enn dimoun, se poukwa li avoy mwa enn dimoun ki ti ansarz enn rezion, hein. Mo, enn dimoun ti krwar enn chief constable. Laba apel sa chief, li ansarz, li plis ki enn komiser polis pou sa rezion la. E li ti avoy mwa Shattock, e nou fer bann sanzman ki bizin fer. Boukou sanzman fer dan lapolis sa lepok la. Be mo pa'nn telefonn Premie Minis la, mo dir, mo bizin enn dimoun pou lapolis. Non, mo koz ek, atraver mo lanbasad dabor. Lanbasad ki'nn fer, Misie Mahen Kandasamy, ti anbasader, li ki'nn fer aranzman pou mo zwenn ek le minis de Linterier, Jack Straw, e lerla nou'nn koze. Parski mo ti ena ankor kiksoz pou dimann li, pa zis sa. Non, non, pou koze, be li mem inn dir li'nn koze, e mo pa kapav dir ou, pa sa, aster li pe koz manti lor la osi. Mo pa kapav dir ou, parski li telman manter. Pa pou nanye mo ti met so nom Pinokio. Mo pa kontan fer bann atak personel, me li, pa kone, li telman koz manti la, mo pa kone aster. Me ou mem ou ena servis ransegnman bien efikas, donk eski ou okouran ki ena enn problem de counter-terrorism? Non, mo pa okouran ditou. Ditou, ditou, mo pa okouran. Donk, trwaziem opsion ki ou propoze, ou dir non, lepep pou deside. Wi. Meyer sete si li demisione, me li pa pou demisione, li kone parski li agripe o pouvwar e li per pou demisione. Me deziem zafer, retourn pouvwar la o pep. Les zot deside. Trwaziem opsion, sa mo dir mo pou liaise ek bann kamarad. Pa kapav, nou pa pou fer enn lamars. Nou trouve li, fo pa mal ek lamars. Preske 150 000 dimoun ti fer lamars. E li dir, be mars, marse. Donk, nou pou bizin kone ki nou bizin fer. Se pourkwa nou bizin liaise. Mo pa le dir bann, mo anvi liaise ek bann lezot lider. Tou seki dan lopozision, mo pou liaise la. Eski dan Moris, ena bann mezir kapav pran pou destitie dizon Premie Minis existe, non? Dan Moris? Ou kone, toultan mo dir, pena nanye ki pli for ki lepep. Nou trouve ki'nn arive Sri Lanka? Pena sa bann mezir la. E prezidan, premie minis inn bouge la. Enn pe rod revini, nou pe gete ki pou arive. Lepep ki for. Dan enn demokrasi, dan ninport ki pei, mem li pa enn demokrasi, se lepep ki ena zarm la dan so lame. Kat dimoun pa kapav gouvern enn pep si lepep la pa le. Se lepep, lafors ek lepep la. E Zeneral De Gaulle ti dir enn zafer, e Gandhi dir mem zafer. Dan sertenn kondision, ou oblize fer sa. Dan sertenn kondision. Si souverennte enn pep an danze, si liberte so pep an danze, ou bizin fer bann zafer ki pa neseserman prevwar par tou zafer. De Gaulle dir sa, Gandhi dir sa. Gandhi fer li dayer. De Gaulle osi. Ok? Ankor kestion? Non?